Уезӕр хурз нӕзынаргъ студи ӕмӕ монӕм чидӕриддӕр кӕсо, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр сезӕр хурз. Мохтостӕм телеуынынады сӕйраг студийы ӕмӕ та нӕ национ проект Кофт йӕ куыст райдыдта. Абон у фыццаг турӕн йӕ ӕртыккаг хай – хауӕнтӕ. Ацы изӕр дӕр та фендзыстӕм цымыдисон номертӕ. Ацы изӕр нын сӕйрагдӕр у чи аивдӕр ракафдзӕн ӕмӕ кӕмӕн бантысдзӕн дыккаг турмӕ ахизын. Уыдӕттӕ иуылдӕр чысыл фӕстӕ базондзыстӕм, фӕлӕ уал ныр нӕ кафджыты хъысмӕт кӕй бӕрны ис, уыдонимӕ базонгӕ. Нӕ цытджын жюри ивгӕ никӕй фӕкӕндзыстӕм, фӕлӕ дӕр фыццагхатт эфирмӕ чи кӕсы, уыдон сӕ зонуй. Семӕ сӕ базонгӕ кӕнӕм. Галаты Барисы номыл зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-ы директор Санахъоты Вадим. Ирыстоны адӕмон артист ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары сгуыхт артист Хуыгаты Олеся. Ирыстоны адӕмон артист, Абхаз ӕмӕ Цӕцӕны сгуыхт артист Санахъоты Жанна. Куыд алы хатт, афтӕ дӕр ныр дӕр студийы жюрийы фарсмӕ бады Быценты Геннадийы цардӕмбал хореограф Тедеты Валентина. Куыдӕй зонут, алы проекты фӕстӕ дӕр дзурдзӕнис йӕ хъуыды. Нӕ жюри иуылдӕр сгуыхттӕ сты, уӕдӕ карздӕр уымӕн сты. Хайадистӕ уӕ тыхтыл ма авӕрдут, зӕрдиагӕй архайут, цӕмӕй нӕ цытджын жюрийы зӕрдӕ балхӕнат. Жюрийӕ хорз фиппалӕттӕн проекты сӕйраг бынат ахсынц, фӕлӕ уӕддӕр нӕ кафтывӕрӕг хореографтӕ куы нӕ уой, уӕд ахӕм рӕсугъддзинӕдтӕ нӕ сценӕйыл нӕ уындзыстӕм. Ӕмӕ семӕ дӕр базонгӕ. Хуыгаты Диана, Ирыстоны сгуыхт артист ӕмӕ ансамбль Ирон-ы аивадон къухдарӕггӕнӕг. Къӕбулты Виктория, ансамбль Ирон-ы балетмейстер. Ӕрсойты Ирена, Кафы Галаты Барисы номыл зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симд-ы. Хайадисджытӕ алы къуыри дӕр адӕм сымахмӕ кӕсынц. Сымах нын хӕссут циндзинад, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы проекты дӕр ӕмӕ царды дӕр сӕйраг сымах стут, фӕсивӕд. Уӕдӕ та национ проект Кофты ерыс гомыл нымад цӕуы ацы рӕсугъд изӕр сӕ композицион номерӕй байгом кӕндзысты Къӕбулты Викторияйы къорд. Сӕ темӕ у Хусгӕрдӕнты зиу. Кадджын Хуыцау! Хистӕртӕ кувынц сӕрӕнгуырд кӕстӕртӕн, амоны афтӕ ӕгъдау. Фӕндыры зӕлтӕ ӕнӕзивӕг хонынц мах кафынмӕ. Кафы уӕнгрогӕй нӕ фӕсивӕд арӕхсы зарынмӕ. Ой, ой, Уастырджи бады йӕ урс бӕхыл, ронгӕй ссарӕм йӕ ном. Цины, цины сахатыл аланты зӕххыл, абон ын арвы дуар гом. Фидауы бӕрӕгбон уазджытӕй, уазӕг Хуыцауы лӕвар. Сбуц кӕнӕм уазджыты зарджытӕй, кӕстӕртӕн зарыны бар. Цӕй водин дӕ молхъусӕн? Хорз у мӕнӕ абоны эфир бӕрӕгбонӕй байдыдта. Лӕппутӕ чызджытӕ сӕрӕмонтӕ бирӕ кӕмӕндӕр. Номеры тыххӕй та ма дзы фӕнды зӕгъӕн, фӕнды мӕ байдон Сиукъаты Александрӕй. Александр осӕй кусок Дӕ кафт гыццыл мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдис. Уый тыххӕй мӕ движенитыл фылдӕр хъуыды кодтой, мӕ дӕ чызг ферох ис. Чызгимӕ хъӕ фылдӕр взаимодействовать кӕнын. Чызги хъуамӕ бауарзой, чызгимӕ хъуамӕ кафой. Стӕй къухты къухтыл дӕр хъуыди слӕууын нӕмӕнгӕй, нӕумӕй никуыд. Хай мӕнӕн нӕ фӕкодта дӕ кафты. Мӕ гӕсгӕ гыццыл ма дӕхи ноджы уверенный дӕр, фидардӕрӕй хъуамӕ дӕхи вдисай. Гӕззаты Аслан. Аслан ды дӕр гыццыл дӕ хъӕдау дӕр уверенный дӕр аразын дӕ движенитӕ дӕр кӕмдӕр гыццыл фӕтыхстӕ. Тыхсгӕ мо кӕнут, гыццыл джах настроениемӕ движенитӕ равдисут, чызджытимӕ, чызджытӕм бахудут, мо сӕфсӕрмы кӕнут. Наоборот, чызджытӕ хъуамӕ мо ӕфсӕрмы кӕниккой. Къухкъухтыл дӕр дӕ хъуыди слӕууын чызгимӕ, нӕмӕнгӕй. Дӕргӕнӕнджы нӕй уым дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Джиоты Тимур мӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр фӕцыдис, гыццыл хъазаг дӕр равдыста йӕхи, къухфынджытӕ дӕр гыццыл слӕууыдис, гыццыл уымӕн дӕр фидарджинадӕй хъӕуы, фӕлӕ думаю, сыхӕстӕй кӕнджынис уый дӕр. Лӕппутӕ осыхотыл чызджытӕ фӕтых сты, науӕгӕй та, хъыгагӕн. Чызджытӕ мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, ӕртӕ дӕр дӕр мӕ зӕгъинаг ницы. Стыр бузныг уын. Бузныг, Вадим, Гозыстӕм дӕм. Жанна, зӕрмон дӕ хъуыды зӕгъ, цы хъуыды кӕныс хъӕудисджытӕй? Абон, ӕвӕццӕгӕн, цъус строгийӕ дӕр байдауджынӕн. Бирӕ стӕртӕджы фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ, мӕ стӕр моменттӕ мын тынг мӕ сӕст афтӕ прямо ахафтой, акарстой, нӕ зонын. Ирон хъазты уымӕй уал байдауджынӕн куыддӕр афтӕ не принято ӕмӕ сылгоймаг рахиза ӕмӕ фыццаг райдауа кафын ӕмӕ нӕлгоймагы хона. Цъус мӕнӕу момент уыди непонятный, может, ин ӕмбарын хореографты дӕр кӕм нехватка кадров, которые бы соответствовали друг другу в том плане, что фидардӕр чызг, слабыйдӕр лӕппу, куыддӕр уыцы моменты йӕ ӕмбарын. Второе, да, Сиукаев то ли от волнения, то ли уый дӕр ӕмбарын, фыццаг номер вӕййы зын, стӕй райхӕлынч, стӕй фӕхуыздӕр вӕййынч. Весь танец проработал не с той ноги, нервничал, что было заметно, но это естественно. Фӕлӕ уӕддӕр йӕ афтӕ зӕгъджынӕн. Шыкафӕгӕн уже йӕ къӕхты мӕ йӕ къухты вӕййы движение, уый афтӕ тынг нӕ рӕдийы. Так что немножко вот замечание к этому. Девочки были, да, намного лучше собранные и мимически поработали, и отношения, молодец, тут. Лӕппутӕ цъус слабенькие были, да. В целом номер очень хороший. Хорошо, что афтӕ ӕхсызгон нотӕйыл байдыдта. Нӕ бон, нӕ изӕр, бузныг уын иууылдӕр. Олиса хъусӕм дӕр. Бирӕ нишол бофтауджан, шамай смохтарам стина тыхстӕй молӕуот. Чызджытӕ уый хуыздӕр уыдысты абон лӕппутӕй. Лӕппутӕй Тимур хуыйныс, молодец. Фӕфиппайнӕгтӕ нма, конечно, бирӕ ис, фӕлӕ смахма бакӕ гыццыл уый шустрый дӕр уыди, мӕ йӕхи уверенный дӕр хатыди сценӕйыл дӕр. Попытка была хорошая показать, раскрыться, но немножко афтӕ идыдыстут гыццыл афтӕ фыццагӕн фыццаг номер уымӕ афтӕ дыккаг уӕм ӕз ирын бирӕ ницы зӕгъджан, дыккаг номеры иуӕй хатт афтӕ вӕй, мӕ фыццаг номеры замечаньтӕ куы зӕгъой, дыккагмӕ куыддӕр райхӕлынч, сабирацӕ кӕнынч. И ввиду того, что фыццаг номер у, тынг уӕ нал ӕфхӕрджан, уӕ замечанитӕм нӕ расцагътой, фӕлӕ мӕ дисы порут бонӕй бонмӕ чызджытӕ дӕр тых кӕнынц лӕппутыл. Иуӕй хорз у, фӕлӕ уӕддӕр лӕппу лӕппу хъуамӕ лӕппуйыл фылдӕр тых мӕ уӕзса ӕмӕ хъуамӕ смох тынгдӕр сӕттӕуӕд. Гъеныр смохӕй койн, уӕд уже ӕртыккаг хауӕнтӕ. Мӕ къах-къух къах-къух кӕнӕ мӕ изофумӕ икъуримӕ дӕр слӕудаин мӕ къах-къухтыл. Мӕ кӕм хъуыд иу уӕд дӕр къах-къух кӕм хъуыд иу куы слӕудаиккам, мӕ куы равдыстаиккам, уӕд бирӕ фылдӕр плюс радтаид мӕ уже уыйас хылмӕ баййӕфтаиккат. Атак стыр бузныг шинжинадӕй кӕй райдыдтам, уый дӕр у мӕнӕн тынг ӕхсызгон. Ӕвӕццӕгӕн, стӕй дарддӕр дӕр уже идея сӕмбойдӕфтӕ куыддӕр зӕрдӕргъӕвдӕй. Дыккаг рахызтмӕ хи ноджы хуыздӕр босӕттӕ кӕнут, ӕппындӕр махыл ма хъуыды кӕнут, гъам ничи, гъай у смахы сцена, мӕ уӕхи экзамен не сдават кӕнут. Ам сас тынгдӕр райхӕлат, мӕ сас свободныйдӕр уат, мӕ махыл ма хъуыды кӕнат, уас уӕхи сӕнджын хуыздӕр. Мӕн стыр бузныг. Бузныг, Налися. Сӕрибар стут, уӕхи дыккаг рохстмӕ бацӕттӕ кӕнут, орфӕн кӕнӕм. Мах та дарддӕр кӕнӕм нӕ хъуыддаг ӕмӕ ныр та бакӕсӕм Хуыгаты Дианайы куырдмӕ. Тема уарзты ӕнкъарӕнтӕ. Олето дақода. Корс кодсу табун. Иран федтам как раз чисто танц, практически танцевальный номер. Мӕ куыд зӕгъӕм, чызгӕй лӕппуйӕ тут тынг дзӕбӕх. Задача дивӕрд уыдонмӕ бакуыстат. Мӕ сӕ сӕххӕст кодта къах-къух дӕр ис. Ну, гыццыл кӕмдӕрты фӕкъуыхсыстут, уымӕн ницы у. По факту я нӕм что кафын зонут. Спасибо. Дӕр мӕ бон ничего зӕгъын. Никӕй бафхӕрдзӕ. Да. Жонно, те тынг хорз уыдтӕ уым. Тынг зӕрдӕмӕ исгӕ номер уыди, тынг хурӕй хурӕй изаг, тынг музыкаджы уыди, тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, тынг. Алцыдӕр уыди йӕ бынаты, алцыдӕр уыди тынг органично все было поставлено, очень приятно. Иуылдӕр уыдыстут тынг хорз. Гыццыл Афинанӕн бынтон нӕ зӕрдӕтӕ ахаста. Молодец, тынг артистичный, тынг артистичный куыст бакодта йӕ фыццаг рахастӕй фӕстӕмӕ иуылдӕр уыди образ, роль цыдӕр ӕмбӕрста, саразы уый. Иуылдӕр стыр бузныг лӕппутӕй фӕхатыдтӕн тынг энергия, азарт, уыдис желание, уыдис артистизм, стыр бузныг. Ну, а чызджытӕ, как всегда, хорошо. Как всегда. Молодцы, спасибо большое. Стыр бузныг. Вадим кусам ლაფუთა ჩიჟთა შარამუთა ბირა ჯაბახნუმი როვდესტოთ ქეზაღნაყა ნაზარდამა ფაშოდის ჩიჟთან ვოპროსთან აი ფალა ლაფუთამ თომა ფანდა ბობოთა არტურან დადვიჟენითა ჯაბახსოროსტოი კოქუთა славта камдарден гецл кажгуну дөстө фала ца орос канжа дорттар магаска шаскомай ჯაბახ ფოკუსტო იმაზარდამა ფაშოდის ყოთოითე დავით დავან და დიჟენითა არტურაი ხოზდაროდესტ ფალა შასკომაი ქუდოყოზეტა იმაზარდამა მანან ნაფაშედის ყავდა გიწელ ყალჟაგდარმა არტისტიჩნი და ხიროვდისენ ჰაიდენ ну проект кофта ромбულჯინ თხჩენდარ чи ორხოე ოლა დიჟენითედარ შასკომაიდარ მა ემოცოთაიდარ მა ფანდმა შამაი საულჩიდარ хоё დროისო უშო თხჩენოვართა მა ფანდმა შამაი დავით დორტარ ნომერთა დახი გეწელ ყაჟაგდარაი მა ფიდორდა როვდისო Хавдун дэст мазомичонита только в основном номер вандар мазардан фашидис отдельно маштер бузник фанде захан нагецелофинаян молодец та нагецел дидинак штер бузныг Обон фыццагт урфӕд кӕны хӕдистӕ ӕмӕ хореографтӕ. Архайынц аивдӕр чи тынгдӕр равдисдзӕн йӕхи, ууыл. Уӕдӕ та бакӕсӕм Ӕрсойты Иренойы къордмӕ. Мидӕмӕ рацӕут нӕ уазджытӕ, Ирыл та айхъуысой нӕ зарджытӕ. Абон дуне дӕр у бынтон ӕндӕр, Раст цыма байгом ис йӕ рухс къӕсӕр. Уый нын буц кӕстӕр стыр Хуыцау ӕрхаста лӕварӕн рӕсугъд зӕдау. Уый нын буц кӕстӕр стыр Хуыцау ӕрхаста лӕварӕн рӕсугъд зӕдау. Мидӕмӕ рацӕут нӕ уазджытӕ, Ирыл та айхъуысой нӕ зарджытӕ. Арвӕй зӕххон цардмӕ у минӕвар, Кӕхцгӕнӕн рухсӕгтӕн сӕ буц лӕвар. Абон фыдӕлтыккон фӕрныг ӕгъдау махыл фӕдзӕхсы нӕ сыгъдӕг Хуыцау. Нӕ буц хистӕртӕ нын скувдзысты, ног куырдӕн амӕндтӕ фӕкурдзысты. Нӕ буц хистӕртӕ нын скувдзысты, ног сты, кӕстӕртӕ уырдыг та сӕ алӕуут, ноггуырдыл усгурӕд сӕ акӕнут. Хурмӕ дӕр ӕххӕссы хъӕбулы уарзт, скӕнӕм йӕ номыл ирон нӕртон хъазт. Хурмӕ дӕр ӕххӕссы хъӕбулы уарзт. Скӕнӕм йӕ номыл ирон нӕртон хъазт. Арфӕ нын ракӕнӕд буц мады зӕд, нӕ ног куырдамондимӕ байрӕзӕд. Ног та нӕм лӕппутӕ куыд райгуыра, алчи сӕ цардуарзгӕ куыд фӕцӕра. Ног та нӕм лӕппутӕ куыд райгуыра, алчи сӕ цардуарзгӕ куыд фӕцӕра. Тынг хорз ӕнкъарӕнтӕ мын и ацы номерӕй дӕр. Цъус мын в моменте не мбӕрстон, что происходит, кто есть кто. Фӕлӕ, в принципе, стало все понятно. Тынг приятный номер. Куыд дарддӕр, афтӕ нӕ хабар нӕ зонын, куыд у Дженни, уый тыххӕй мӕ райхӕлын байдайынц гыццыл артисттӕ дӕр. Тынг ӕхсызгон мын уыди Азӕмӕт нӕ. Тынг диссаджы кафт акодтай. Молодец. Шесты, шесты хауы. Шесты хауы иушы дӕр, бахъуыды кӕнут алкуыдӕр. Адӕймаг куы кафы зӕрдӕйӕ, адӕймаг куы рахизы гӕнӕнимӕ, къӕхтӕй рӕдийгӕ дӕр фӕкӕнай, къухтӕй дӕр фӕрӕдийай, фӕлӕ иуӕй хаттӕй-иу рахызтӕй мӕнӕ афтӕ куы рахизы кафӕг, уӕд чы нал дӕр къӕхтӕ уыныс, нал дӕр чы къухтӕ уыныс, нал дӕр кафтыл хъуыды кӕныс. Просто йӕм кӕсыс уыцы кафӕгмӕ ӕмӕ алцыдӕр цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ. Стыр бузныг. Цъус мын Камила немножко не хватило азарта тебе с ним. Обычно вӕййы афтӕ фӕзӕгъынц. Пора кувӕйын байдайы сольный кусок, нӕ, когда они выступают, иу дам иннӕ ахордта кафты, афтӕ дӕр фӕзӕгъынц бирӕ хатт. Ӕз тӕккӕ дӕ партнер, он немножко задавил в плане артистизма, но старалась, красиво была, безусловно, Лиза. Да, молодец, очень артистично, собрана. Мария, спасибо тебе большое. Иннӕ лӕппу Барсӕг нӕ цъус-цъус акусын хъӕуджын ноджы. Кӕд ахизай, уӕд рагацау ницы. В любом случае, алкӕмӕн дӕр бузныг, молодцы, поработали. Дзӕбӕхтӕ мын иуылдӕр. Бузныг дын, Жанна. Нӕ легендарон Олеситӕн зӕгъдзӕнис. Начнем с того, что шагай абон дӕр хъӕлдзӕг бон у. На мою трагедиямӕ дӕр нӕ бакастыстӕм, ӕччыгӕн сӕмӕ дӕр сӕттӕ кӕнын фӕстаг мӕнӕ ӕз уынын. Фӕлӕ абон дӕр райзаст номертӕ сты иуылдӕр. Фыццаг номертӕм афтӕ лӕмбынӕг кӕсын, фӕлӕ мӕ ныхас ӕччыгӕн кӕронмӕ мӕ нӕ фӕндын байдал зӕгъын, цалынмӕ дыккаг номер фенын, фӕлӕ дыккаг номермӕ фӕфиппаинӕгтӕ мӕ бон у зӕгъон, цӕмӕй дыккаг рахызтмӕ гыццыл уӕхи фылдӕр бацӕттӕ кӕнат. Хуыздӕр чи уыдысты, уыдонӕй уал райдауджан. Цӕмӕй дардмӕ Лиза, молодец, спасибо большое, даже момент, когда косинка куы рхаудта сӕрды, хай концерт нӕу барӕмӕ. Мӕ чызджытӕ гыццыл фӕидысты сисой ӕмӕ моя сисой, фӕлӕ нӕуи нӕ хъуамӕ лӕппу фелвӕстаид, Георгиевна раст дзуры, лӕппу хъуамӕ ма фӕтыхсайд. Ахӕм моментты, куы вӕййын байда, мӕнӕ сценкӕйы мидӕг уый журын мӕн афтӕ на будущее, чи ахиза мӕ дарддӕр чи куса. Тынг свободно дарут уӕхи, хин хъаст куыдӕй чынджӕхсӕвы. Мӕ косинка рхаудта, лӕппутӕ кӕрӕдзи сӕрты ахаудтаиккой, чызгӕн чи фелваса, мӕн йӕ къухы чи фӕсажа, афтӕ нӕ уыдаид. Ам дӕр у точно афтӕ. Ӕрхаудта косинка, мӕ хъуамӕ ма фӕтыхса, фелвӕста ӕмӕ йӕм ӕй радтай. Уый дӕр дын уже уыдаид плюс. Чи фӕраздӕр уыдаид, уымӕн. Стыхста Лиза, молодец, дӕхӕдӕг ӕй систай, ӕрхаудта дын, федтай йӕ, собращать ӕм кодтай внимание. Ахӕм моменттӕ, ахӕм спектакль гыццыл кусокты нӕй гӕнӕн уозын. То есть уый концертный номер нӕу. Нӕ йӕм хъӕуы ӕнхъӕлмӕ кӕсын. Камила даргъ къабадыл тынг рӕсугъд чызг дӕ, тынг ирон эдмӕ гӕсгӕ, канонтӕм гӕсгӕ дыл костюм дӕр боди мина куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Фӕлӕ джи моменти даргъ къаба уый нӕ нысан кӕны, мӕ къахы сӕф нӕ зыны. Мӕ алы даже поворотты дӕр дӕ къахӕй кодтай, дӕхи куыд фӕндыди, уӕлийӕ джӕбӕх зилын, фӕлӕ бын йӕ къӕхтӕ саразын чи не алцы дӕр зыны. Алцы дӕр зыны, мӕ ӕз уже кӕсын алхатт дӕр. Уӕлийӕ уже плюстӕ, бирӕ минустӕ куы нӕ ссарон, уӕд уже принципиально кӕсын байдайы ма къӕхтӕм. Къахы сӕфӕн стыр. Пожалуйста, сиргӕ кӕм иу къома сиргӕ, даргъ къабадили, чыбыр къабадили, уый ма фӕсайдзыны. Раз-два кӕм иу къома раз-два. Поворот рӕстӕджы технический заминкъӕйттӕ кӕм уыдон къомай дӕр отмечать кӕнат, кӕнӕг ӕвзӕрдзынӕ. Стемо лӕппуимӕ дӕр уӕд уже нӕ хаун байда. Кафтӕн стӕр определенный схемой. Любое движение дӕр ма уже кӕрӕдзи разнобой шӕмӕн. Ну, поэтому у вас не получилось. Дуэт не состоялся. Так, лӕппу дуэты мидӕг уыди уый росту намного хуыздӕр, азартный дӕр ма чёткий дӕр. Дарддӕр та зӕгъджа къахкъухтӕ. Бафӕлладтӕн журын къахкъухтӕ Вадимы нӕй журын, нӕй журын, Жанна нӕй журив дӕр нӕй журынч. Тъембул слӕу ма. Къахкъухтыл ма слӕу. Нӕй дын. Иннӕ хатт ма дын куыд уа. Жаннай загъта, кӕд ахизай. Или да чек ма хъыгдарджын, или да сдӕр хъыгдарджын, ӕз уже ӕмбарын чек ма не ркӕси, значит дӕ хъыгдары. Значит, хъуамӕ концерт размӕ афтӕ бакӕнай. Мӕ дӕуӕн уый минус ма мӕ минусыл та нымайӕм лӕппутӕн тынг стыр минусыл. Ноджы уже чызджытӕ уӕ сур къахкъухтыл куы лӕууой, уӕд бынтон минус сывӕллоныл гомкъахыл и балеткатӕ. Пожалуйста. Гыццӕнтӕ зӕгъӕм. Стыр бузныг дӕн, улыбчивая, технически тоже постаралась, конечно, стыртӕн сӕ тых фылдӕр у, фӕлӕ это не значит, что ды менее яркий дӕр уыдтӕ. Тынг дзӕбӕх равдыстай дӕхи, стыр бузныг дӕн. Вадим хъусӕм дӕ. Фидорӕй фӕнды зӕгъын, ошы номеры лӕппутӕ ӕвзӕрдӕр нӕ уыдысты. Номер дзӕбӕх акафыдысты лӕппутӕ дӕр, чызджытӕ дӕр. Сӕскомӕй дӕр дзӕбӕх бакуыстой ӕмӕ техникӕ дӕр сӕхи дзӕбӕх равдыстой. Цхуырбаты Азӕмӕтӕй мӕм претензиятӕ мӕм нӕй, тынг дзӕбӕх дӕхи равдыстай. Дӕ иротагъд дӕр сӕ аргъуыдис, стыр бузныг дын. Фӕлӕ у моллау дарддӕр хуыздӕр ма бал. Гусаты Борсӕг Чызгимӕ дзӕбӕх равдыстай дӕхи, кӕй зӕгъын гӕнӕгӕй та къахкъухтыл скодтон. Кафты проекты чи кафы, уымӕн нӕмӕнгӕй къахкъухтыл хъуамӕ лӕууа, ӕндӕр гӕнӕнджы нӕлгоймагӕн нӕй. Айдагъ кафты дӕр нӕ сӕрды. Чызгимӕ куы кафай, нӕ къахкъухтӕй нӕй гӕнӕн. Мӕ дӕхицӕн бахъуыды кӕ дӕ сӕрды. Кафгӕ дзӕбӕх акодтай, техникӕ дӕр дзӕбӕх сӕттӕ дӕ, вопрос та нал и. Чызджытӕ Дудайты Камила Часкомӕй хъыгагӕн ӕвзӕр бакуыстай хъаззагдӕр хъазгыцыл. Атак иннӕтӕ алцӕмӕй дӕр дзӕбӕхтӕ. Мӕ хӕри фӕив дыккаг рахастмӕ. Бибылты Лиза дзӕбӕх ахъуызыдта Часкомӕй дӕр техникӕйӕ молодецтӕ. Отдельно мӕ фӕнды зӕгъын Марияйы тыххӕй дӕр. Мария диссаджы хъӕлдзӕг зинад нын равдыстай. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕсидтӕ, Саскомӕ куыд бакуыстай, гыццыл техникӕ, конечно, слабидӕр фембӕлдтӕй, фӕлӕ Саскомӕй цӕрӕнбылтты стыр бузныг дын. Бузныг дын, Вадим. Сӕрибар стут, уӕхи цӕттӕ кӕнут дыккаг рухсмӕ. Ӕмӕ та ӕз рохонун родун номер. Къӕбулты Викторияйы къорд. Хизынц сӕ дыккаг композици Задалескы нана. Уӕларвон изӕдтӕ сымахмӕ ковун, седзӕр сабитӕн ирд бонтӕ корун. Исувӕллӕнттӕ тӕрегъӕдӕнцӕ, фӕйнердӕметӕ фӕццӕудзӕнӕнцӕ. Ечи сабитӕ ку фе Нӕ уарзон мадӕ, некӕд фесӕфдзӕй дӕуӕн дӕ кадӕ. Изӕдти хӕццӕ дӕ ном ӕвӕрӕн, Дигоргоми ба рӕсугъд циртдзӕвӕн. Вадим куыд у? Хорз уыдыстыл. Джабах уыдысты, Тимур. Номер Джабах ӕвдыст ӕрцыдис. Отдельно ма фӕнды зӕгъын лӕппутӕй бойдауджынӕн. Джиоты Тимур. Тимур оши номеры дӕхи ноджы хуыздӕр равдыстай. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, къухты дӕр дзӕбӕх слӕудтӕ. Рӕсугъдӕй дӕхи равдыстай. Стыр бузныг дын. Гӕззаты Аслан. Аслан шаскомӕй тынг дзӕбӕх ӕгъзыдта, фӕлӕ хъыгагӕн техникӕтӕ гыццыл мӕм претензиятӕ ис. Чызгимӕ дзӕбӕх бакуыстой, фӕлӕ дӕхи гыццыл аивазын хъӕуы, сфидар кӕнын дӕ хъӕуы гыццыл дӕхи. Та имӕ гыццыл претензиятӕ дӕр ма. Сиукъаты Александр дӕмӕ дӕр афтӕ номер дзӕбӕх ӕгъзыдта актерский. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис уый. Фӕлӕ техникӕ хъыгагӕн дын цъус слабигонд у. Кафгӕ дӕр дзӕбӕх кӕнынц, фӕлӕ кӕмдӕр ын къахухтыл дӕр не слӕудта. Кӕмдӕр ӕртӕ стрелкотӕ дӕр гыццыл хӕццӕ дӕр, по-моему, цыма афтӕ фӕкасти. So, гӕни тыхсгӕ дӕр кодтой, фӕлӕ ошо проекты тыхсын та нӕй гӕнӕн. А так шаском теттӕ дзӕбӕх бакуыстой, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, алчидӕр стыр бузныг дын. Чызджытӕ уертӕ дӕр молодецтӕ сты, тынг дзӕбӕх бакуыстат, претензиятӕ мӕ нӕй. Мӕнӕ нӕ чызджытӕ зӕгъджысты. Стыр бузныг. Молодцы. Фыццаг рохстӕ херенӕй бирӕ нисолбофточӕн Вадимы ныхосимӕ дӕр разы дӕн. Стырдӕр базӕмӕ скъоламӕ фылдӕр рӕстӕг чи кафы, фылдӕр афтӕ нӕ зӕгъджӕн чидӕр тынгдӕр скъуыхт у мӕ уый тыххӕй, фӕлӕ кӕмӕндӕр просто уыди фылдӕр рӕстӕгмӕ возможность, цӕмӕй ну, талант в первую очередь, фӕлӕ сӕ физический подготовка у хуыздӕр. Мӕ хин мохсос фӕнды ма кӕнӕм, ӕддӕр каосы проектӕн йӕ мидис уый у мӕ ну, тыхджындӕр чи уый хъума хиза. Чызджытӕ все-таки тӕвдысты хуыздӕр, лӕппутӕм гыццылмӕ те же самые вопросы, которые возникли у Вадима, ну, технические возможности. Гыццыл дӕхи къумой возай. Даже мӕнӕ астӕккӕ куы лӕууат, уӕддӕр къумӕ дӕ буары скондыл дӕр зына мӕ кафӕг дӕ мӕ кафӕг лӕуд кӕнай. Рлӕууыдтӕ дӕ къахы насук айвӕзт, уыдӕттӕ дӕр дарддӕр дӕр кӕй фӕнды кафын, уыдӕттӕм хъӕуы дӕр кӕсын. Бӕргӕ проект тынг стыр куы уаид, мӕн фылдӕр фадат куы уаид, цӕмӕй хореографтимӕ дӕр кусат, опыт дӕр исат, развиваться дӕр кӕнат, фӕлӕ, к сожалению, хъуамӕ тагъд-тагъд взӕрст ӕрцӕуа ӕмӕ основной взӕрстытӕм ахизӕм. А так вы все сегодня, на мой взгляд, справились по своим физическим возможностям. Ну, чызджыты кой нӕ кӕнын, чызджытӕ, в принципе, молодец уыдысты фыццаг. Вообще стӕр тенденция ис, что чызджытӕ собранный дӕр сты. Шы кондӕй дӕр, сӕ костюмӕй дӕр редко дӕр вӕййы то конд, сӕ сӕры вӕрд дӕр, сӕ ахаст дӕр, сценӕмӕ куыд рахизын чи дӕр, фылдӕр сӕттӕ сты вообще кӕсфӕнды группӕйы мидӕг дӕр. Ну, такая тенденция складывается. Посмотрим, что будет дальше. Аланский форум. Костюм костюм, между прочим. Мӕнӕ разом богдам. Может быть, мӕ Георгиевна къабайва чидӕр кафы. Фӕлӕ Тимурӕн стыр бузныг зӕгъджан, ӕвӕццӕгӕн дын тынг дзӕбӕх задаток шалаздыл сӕ. Дӕ сазыдыл сӕ, фӕлӕ къахкъухтыл куы слӕудтӕ, дӕ ӕмбӕрстон ма дӕ сывӕллон, фӕлӕ дӕ сӕстӕнгасмӕ дӕ къӕхты къахкъухы ӕрцагъд афтӕ уыди мӕтчыгӕн уже мӕнӕ фӕлӕ кӕны. Единственное, тынг зын у, есть закон сцены. То есть театральный артист, там, хореографические исполнение жанра мидӕг, да, неважно. Существует закон четвертая стена. То есть мы здесь перед вами сидящие Это стена, просто живая стена. И нельзя никому во время танца смотреть в глаза или кого-то в зале искать. Сразу уӕ стопроцентный образӕй, ну минимум 20% хауи пара Тимур мӕ бахъуыды кӕн. Куы кафы сӕд мах нӕ нысан ничи бады. Нӕдӕр оператортӕй ничи джи. Кӕсыс нӕ сӕрты уӕлӕ уым кӕмдӕр, фӕлӕ мах вообще дӕр нӕ ныс. Хорошо? Хай мын уый действительно замечание был. Кӕд сраст кӕнай мӕ бомборы шӕлжурын, уӕд дӕ сӕстыты ракаст хардӕмыджын бирӕ нуджы ном эттер хъуыдыджындӕр. Понятно? Макай агур. Нӕдӕр дохыргӕнӕгы, нӕдӕр Виктория Васильевна макай. Ничи джи, все, ай сыппӕрӕм къул. Тынг уӕззау, тынг хорз номер уыдис. Алцыдӕр история йӕхӕдӕг дӕр уӕззау иуырдыгӕй, иннӕрдыгӕй та уӕддӕр ӕхсызгон уый тыххӕй мӕ адӕймагы доброта, адӕймагы человечность уымӕн кӕрон нӕй. Алцыдӕр равдыстат, молодцы. Девочки особенно, каждая в образе, каждая по назначению. Мӕнӕ Тимурӕн фӕнды зӕгъын, стыр бузныг, Тимур, дӕ къахкъухтӕ баст сты, уый мын бӕрӕг у, фӕлӕ даже баст къахкъухтыл дӕр тынг зын у кафын, особенно бастыл. Уый мужикъумӕ дӕр профессионализм уа, къӕхтӕ тых нӕмӕнгӕй, ӕмӕ дын бузныг, тынг уверенно, тынг почти профессионально слӕууыдтӕ ӕмӕ дӕ задача сӕххӕст кодтай. Конечно, афтӕ лыстӕджытӕ куы кӕсӕм, уыдис нымайы там по артистизму, там всего, но сам факт, что мӕн афтӕ слӕууай дӕ къахкъухтыл, мӕ тынг уверенно сыл почти нӕхъӕн кафт, нӕхъӕн кусок акафай, уый у зын, ӕмӕ дӕм бузныг, ты справился, молодец. Ребята, немножко, конечно, хочется вам пожелать гыццыл хъӕддыхдӕр, гыццыл характернадӕр, гыццыл увереннадӕр, ӕмбарынӕй мӕ цъус тыхстдӕр вӕййын байдӕут алцыдӕр, фӕлӕ хардӕм куы рахизут, хай у гыццыл сцена, мӕ Алиса дӕр раст загъта, ӕндӕр макӕй хъуамӕ уынат. Уӕ внутренние ощущениетӕ, уӕ задача вӕрд мӕнӕн мӕ уӕ зӕрдӕ. И все. Ӕндӕр мачи хъуамӕ уа, ӕндӕр машы хъуамӕ уа. Ӕмӕ чем тынгдӕр райхалат, шон загъта уӕ хореограф, уас уын фылдӕр шанстӕ и, уый тыххӕй мӕ хъыгагӕн иуылдӕр асӕуджысты, уышы ныхас мӕ сӕры куы вӕййы, иуылдӕр асӕуджысты, иу сылдӕр йеддӕмӕ фӕстагмӕ бынтон иу, уӕд мын вӕййы тынг зын. Уый тыххӕй-иу ма нервничать кӕнут, ма переживать кӕнут, сразу уӕхицӕн зӕгъут, афтӕ уӕддӕр хайад райстон, уӕддӕр мӕ федтой, мӕхи равдыстон, значит дӕн фидар, тыхджын, ӕмӕ мын алцыдӕр сӕрды рауайджын. Стыр бузныг уын сымахӕн та. Бузныг уын, ныр та проект йӕ куыст дарддӕр кӕны ӕмӕ ныр та бакӕсӕм Хуыгаты Дианайы куырдмӕ. Азау ӕмӕ Таймураз. Лӕппутӕ, чызджытӕ, сарамутӕ бирӕ дзӕбӕх мощный номер рощадис. Тынг дзӕбӕхӕй равдыстат. Зыннӕнӕджын йобун ровзорын ӕдчига ношой къордӕй чиджи рохауджини суй тыххӕй ма иуылдӕр офтӕ дзӕбӕх равдыстой сӕхи. Мӕнӕн именно оши номердӕм претензиятӕ вообще дӕр нӕй. Сарамутӕ бирӕ, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, стыр бузныг ын. Стыр бузныг Дианӕйӕн фыццагдӕр. Тынг афтӕ эффектный ирын куыд зӕгъынц, эффектный номер рауади, тынг шоу рауади ирын афтӕтӕ домынц. Сӕрсӕумӕ фарнимӕ хӕссы, фӕлӕ основаджы баззади, уый алкӕмӕй алкӕмӕй важныйдӕр у. Мӕнӕ ирондзинад, нӕ корентӕ макуы сафӕм кафты уа сфӕнды хъуыддагы. Мӕ кафты дӕр. Мӕ можно уӕлийӕ фӕрсырдыги алыхуызон дӕр ӕй рӕсугъд кӕнын, куыддӕртӕ аразын. Стыр бузныг алкӕмӕн дӕр. Вадим куыд загъта, афтӕ тынг зын уыди равзарын, уый тыххӕй мӕ тынг фидар группӕ у. Иуылдӕр мӕнӕ гыццыл Афинӕ райдаугӕ. Иуылдӕр тынг тынг зӕрдӕ бакуыстат. Главный герой бынтон афтӕ рулӕуыдимӕ мӕ сӕрыл ныххӕсыдтӕн. Молодец. Девочка тоже. В общем, иуылдӕр. Вот мӕ бонджы никӕмӕн чызджытӕ тынг рӕсугъд ролинг кодтой начале, тынг общение дӕр уыди между собой. Ну, все было. Спасибо большое. Мальчик молодец, отработал тоже. Тынг харизма дӕ ис, тынг хуыздӕр алшыдӕр уе. Олисё, тақодмон зах. Разы дӕн мӕ коллегатимӕ, ирынтӕ кӕнынджын тынг зын, мӕ кӕсырдыги райдам ӕвзарын, уый дӕр нӕ зонӕм. Ӕвӕццӕгӕн цыппорджыстӕм хӕлттӕ, мӕ ирын доча кӕмӕн фылдӕр уый тыххӕй ма афтӕ зӕгъон, допустим, чызджыты кой кӕнӕм, уӕд уровень один, как будто если выбрать, ӕви нӕ нысан кӕнӕм, ӕви ӕвзӕрдӕр кӕнӕ ӕви хуыздӕр у. Фӕлӕ выбор хъӕуы саразын. Значит, цыппорджыстӕм хӕлттӕ ӕмӕ чи удачливый дӕр уый баззайджи. Так что чи ахауа, уый ахауди, всего лишь потому, что афтӕ рауади. И это не будет означать, что кто-то хуже или лучше. Мальчики особо, особо молодцы. Постарался къахкъухтӕ, выдавил из них все, что можно. Но это уже плюс. Ирон кафӕгӕн гӕнӕн и алкӕмӕн плавный къахкъух ма, плавный къахӕн ма, фӕлӕ къахкъухтыл уӕддӕр кӕм фӕнды горский уӕд, кӕм фӕнды дӕр къахкъух алхатт дӕр бахъӕуы. Зылын уаид уа, къуымӕл слӕууай, фӕлӕ даже усы къахкъухтӕ дӕр можно сраст кӕнын, поверь. Даже ахӕмтӕ слӕудысты къахкъухтыл мӕ солировать кодтой, кӕстӕ вообще афтӕ мӕ къӕхтӕм бынтон дӕр нӕ кӕс кӕны. По поводу сюжета хочу сказать, фӕстагмӕ легендарный музыка сагътой. Мӕ рауади ирон Ромео и Джульетта, и это еще раз подчеркнуло всю суть, открыла. И даже это не было, наверное, лишним, что здесь итальянский музыка, фӕлӕ уыди по теме. Миру, да. В принципе, идмӕ гӕсгӕ дӕр срӕстӕджы фыст ӕрцыдимӕ, кӕс рӕстӕджы хайадиста усы пьеса, уымӕ гӕсгӕ дӕр раст уыди. Смох дӕр как раз ӕвшы векы мидӕг уыдысты. Мӕн стыр бузныг. Чи баззайа, мӕ чи рахауа, нисуӕлдай уӕ нӕй, им дӕр дыстут иухуызон дзӕбӕх. Фӕлӕ мах хъуамӕ выбор саразӕм исты хуызон. Ноивод розмӕцыд ӕмӕ фидор кӕй у, нӕ фӕсивӕд та курдиатджын, уый ирдӕй зыны телепроект «Кофты». Оци изӕрмон ӕм ис иу композици, ӕмӕ йӕм бакӕсӕм Ӕрсойты Иренойы къорд «Задалескы нана». Се сабитӕ ку фесӕфонцӕ, ма мин уазали ку ниссӕлонцӕ. Мӕ зӕрдӕ уоми ку ратондзӕнӕй, Мӕ цард мин адгин нӕбал уодзӕнӕй. Цӕгати фцӕгбӕл бахезун гъудӕй, И фидбилиз ба нӕ фӕсте цудӕй. Сӕ донӕй ку баниуазтан, нӕ ристи уӕнгтӕ уӕд ку райвазтан. Мӕ минкъий хортӕ кӕми хӕтетӕ, дони астӕути кумӕ цӕуетӕ. Адзали къохӕй цал уоди байстон, сӕ мадтӕлти загъд исӕнхӕст кодтон. Ӕносмӕ рохсаг, нӕ уарзон мадӕ! Некӕд фесӕфдзӕй дӕуӕн дӕ кадӕ. Изӕдти хӕццӕ дӕ ном ӕвӕрӕн. Дигоргоми ба рӕсугъд циртдзӕвӕн. Näviväkus ärdoru tots xodischitam. Fet sochot der massa rudunen ovotsiota bolavorkulttiodam. Magaska. Ildercen uožam. Na, ocham, ocham buns mochol nikokan. Бузныг. Кӕйдӕр дзы къуым оппорот. Кӕйдӕр нӕ дыууӕ кӕйдӕр. Диссаг стут. Абон иу. Нымоца феппӕлут. Стӕй дзы кӕйдӕр оппорут. Илдар дыхъус вӕййы, ды нын зӕгъыс. Ирыстоны хуызӕн хӕлорзӕрдӕ адӕм никуы ис. Мӕнӕ ацы номеры цы рӕсугъддзинӕдтӕ ӕрцыд ӕвдыст, уымӕн ын баххуыс кодта нӕ горӕты дукани ӕртӕ авды, три семерки. Фӕздӕг ӕмӕ нын мит уыдон сарӕзтой ӕмӕ сын стыр бузныг зӕгъӕм. Ныр бакастыстут ӕхсӕз номермӕ дӕр. Уфта нӕ ӕхсӕз номер дӕр федтат. Ӕнӕ уый гӕнӕн нӕй ӕмӕ ӕртӕ къордӕй иу нӕ разынди тынгдӕр. Иннӕ сын бӕхсут къуымӕн нӕ хуызӕхыл. Мӕ куыд куыд хауы? Нӕй. Ничи. Тынгдӕрджын ма ничи. Иуылдӕр иухуызон рӕсугъд ӕмӕ дзӕбӕх сты. Алиса дӕр афтӕ хъуыды кӕныс? Ацы этапыл зын зӕгъӕн у, чи хуыздӕр, ӕз ибон дӕр ме мнение загътон, мӕнӕн мӕ мнение афтӕ складываться кӕны, ӕз афтӕ уынын. Чисто театральные постановкатӕ с точки зрения режиссуры удаются Ирене, а хореографически это уже другой взгляд. Ацы этапыл зын зӕгъӕн у, чи тынгдӕр у ацы этапыл. Ӕз ӕртӕ хореограф дӕр ӕмбарын, афтӕ мӕ нымӕц стопроцентный потенциал нӕ райхӕлдтой тыххӕй мӕ. Мӕнӕ ныр абон куыд сарӕзтат сӕрӕй нӕ худын кодтат, мӕнӕ стифа кӕуын кӕнынмӕ фӕкодтат. Точно афтӕ у, ӕз дӕр ӕмбарын, фӕстагмӕ разынджыни уыцы бӕрӕг. Херын кӕнынч в основном куыст, цӕмӕй сӕ основной кафджытӕ цъусгай-цъусгай ӕмбырд кӕной, мӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр ӕддӕмӕ хиза. Вот хевӕд райгуырджени хуыздӕр хореографчы чи у, хуыздӕр ахастчы кӕмӕн и. Ацы этапыл та сты иуылдӕр алкӕцы хореографӕн дӕр джабоны сфидтон тынг интересный моменттӕ. Иринӕйӕн абон ашы постановка уыди тынг афтӕ душераздирающий, афтӕ зӕгъӕм. Фӕлӕ Виктория Васильевнайӕн дӕр уыди ашы постановка, уый та уыди бынтон ӕндӕрхуызон, согласитесь, одна и та же постановка, одна и та же тематика, но совершенно разный подход. Там был хореографический подход, здесь был более киношный подход. Дыууӕты дӕр сты. Кӕцы хуыздӕр? Мӕ бон зӕгъын нӕу. Мӕн Зӕгъын Ӕз дӕн хореограф. Я рассуждаю с точки зрения хореографа. Но мне не чуждо театральное творчество тоже, поэтому я всегда смотрю с двух ракурсов. И нельзя на одну ступеньку их поставить пока что, а потом дальше посмотрим. Ого, Вадим Дидеров та Думаю, дӕр чи уыди хуыздӕр? Стофтазаджам мана дыккаг равдысты кӕдон уыдысты абон аудон хуыздӕр уыдысты фыццӕгтӕ абон офта зӕгъын, фӕлӕ мохом постановкӕтӕ нӕ оценивать кӕнӕм, мох кӕнӕм постановкӕтӕ куыд кофынч ӕви куыд цӕ исполнять кӕнынч ӕви. Хай мӕ фӕнды зӕгъын, номер йӕхӕдӕг дзӕбӕх уыди, назар нӕ фӕсыди спецэффекттӕ дӕр чи уыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чызджытӕ лӕппутӕ дзӕбӕхӕй равдыстой, назар бонгӕг сты. Технически нам цъус претензиотӕ единственное, фӕлӕ мӕнӕ лӕппутӕй бойдауджынӕн Кусоты Борсӕг ӕмӕ Шхуырботы Азӕмӕт хъыгагӕн мӕ фӕндыди сӕ фылдӕр фенын сӕ ашы номеры, фӕлӕ Азӕмӕты же тынг цъус федтон. Борсӕг же фылдӕр уыдис, фӕлӕ уымӕ гӕсгӕ дӕр Борсӕгӕн мӕ фӕнды зӕгъын, лӕууын нӕй гӕнӕн хъӕударддӕр кусын, архайын, цӕмӕй фидарӕй-фидардӕр кӕнат. Сомбонмӕ бахъӕудзӕнис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕмӕй проект афтӕ финалмӕ бацӕуат. Чызджыты тыххӕй мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ та Дудайты Камилайы тыххӕй фыццаг номеры фӕстӕ йын загътам, цӕмӕй дыккаг номеры йӕхи равдиса гыццыл хъаззагдӕрӕй, фӕлӕ номер йӕхӕдӕг уӕззау номер уыдис, йӕ иу хай йеддӕмӕ, фӕлӕ уыцы иу хайы мидӕг дӕр та мӕ гӕсгӕ гыццыл тыхстдзинад равдыстай Камила. Мӕ хауи хъауджынис фӕивын дӕу дӕхи дарддӕр, цӕмӕй кафты финалмӕ бахауай. Ӕлборты Мория хъазт мӕ зӕрдӕмӕ та фӕсыдис нӕуӕгӕй мӕнӕ хъаззагдзинады хай кӕсыди, хауын тынг дзӕбӕхӕй хъазыдта мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыдис. Единственное та мӕнӕ технический исполнение та хъыгагӕн мӕм претензиятӕ ис, куыд сӕ арӕзтой, уымӕ гӕсгӕ. Бибылты Лиза тан ноджыдӕр мой ходӕсӕрӕмутӕ бирӕ тынг дзӕбӕх равдыстой номерӕттӕ ключевой фигурамӕ йӕ дзӕбӕх сӕххӕст кодтой. Стыр бузныг уын. Номер, конечно, очень эффектный с точки зрения как шоу для танца, даже спецэффекты, при всем том, что здесь это фактически невозможно было, получилось. Танца, к сожалению, больше был почти спектакль. Интересно было смотреть, тынг эффектно уыди. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн тынг спотрясти кодтой, ты себя что-то такое уже когда-то не видела. Почти что-то такое. У меня большая просьба к хореографам, большая чисто вот коллегиальная просьба, пожалуйста, даже если мы что-то берем от кого-то иногда какие-то моменты, то немножко это надо делать по-своему. Танец был, конечно, продуманный, алцыдӕр уыди. Больше хочется все-таки ӕмбарын ӕмӕ сюжетный кафт уымӕн зын у. Уый тыххӕй ӕмӕ сюжетный кафты зын у равдисын кафт. Потому что там должно быть и больше актерского мастерства, и больше всего, и в то же время показать, нӕ, вот фонджы адӕймагы арӕхстдзинад. Хорз мӕ сӕ фыццаг номеры федтам ӕддӕр, уый тыххӕй мӕ цъус непонятно уыдаид, мӕнӕ ирын, допустим, иу номер уыд, йе непонятно уыдаид, чи чысы кафемӕ куыд. В целом номер удался, и музыка очень мощная, хорошая. Молодцы, постарались выложиться, уӕ задача сӕххӕст кодтат. Бузныг уын иуылдӕр. Бузныг уын иуылдӕр. Нырма йын дзӕбӕх ӕмдзӕгъд кӕнут хаудистӕмӕ нӕ жюрийӕ. Мӕ хореографтӕ. Ацы рӕсугъд проект арӕзт Быценты Геннадий номарынӕн. Стыр бузныг сымахӕн ӕмӕ мах та байхъусӕм Быценты Геннадийы цардӕмбал Тедеты Валентинамӕ. Абон дӕр хуыздӕр уыдысты, зӕрдӕмӕ цӕугӕдӕр уыдысты иуылдӕр номертӕ. Постановкӕтӕ иуылдӕр тынг хорз уыдысты. Жюри дӕр тынг раст алцыдӕр сарӕзта, йӕ хӕсын уыд, йӕ разы уый сыххӕст кодта. Фӕлӕ мӕнмӕ иу мӕхи мнение зӕгъджан иу вопросы. Ирон кафты нӕмӕнгӕй ис эмоция. Эмоциятӕ хъуамӕ куы нӕ радӕттай. Ерын чызгмӕ лӕппу куы кафой, уӕд чызгӕн йӕ сӕстытӕ хъуамӕ, зӕгъӕм, уагъдой бынмӕ. Ма йӕ куы фӕнда, хъуамӕ нӕмӕнгӕй лӕппумӕ бакӕса. Мӕнӕ Алисӕ зоны вариант хабар йӕ журӕн уый. Уый мӕнӕн ӕнкъуысгӕ кафт плавникуй кӕнын, допустим. Арӕх джывӕйы дуэттӕ кафынчмӕ. Куы кафой, уӕд лӕппумӕ ввахс куы лӕууӕд, дӕ сӕстытыл уӕлӕмӕ схӕссын нӕй гӕнӕн. Фӕлӕ куы адард уа, уӕд гӕнӕн и мӕм бакӕсай, мӕ фенай. Аудоныл иуылдӕр хореограф кусгӕ фӕкӕны. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ хӕдон куы взӕрстой, сывӕллӕтты уӕд иуылдӕр кастыстӕм кафтмӕ, хъуыды кӕнын. Чи куыд рӕхсы ирон кафт, афтӕ нӕ уыди? Хо, мӕ эры хореографы раз уыдис ахӕм хӕсвӕрд, цӕмӕй эмоциятӕм дӕр кӕса мӕ артистизммӕ, нӕмӕнгӕй. Ирон кафты симды дӕр нӕмӕнгӕй усырон дӕр йӕхи традиционный правилотӕй зӕгъджан афтӕ. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕмхуызон сын хъӕуы аргъ кӕнын сюжетнитӕ хъомыл кӕфтытӕ. Нырмӕ сырмӕс кӕфтытӕ куы вӕрдтаиккам, симд, хонгӕ сывӕрмӕ кӕфтытӕ, фӕлӕ ам ӕндӕрхуызон куыст бакодтой нӕ хореографтӕ. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты иуылдӕр. Лӕг куы зӕгъа, уӕд сӕ уый ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдис. Мӕ сывӕллӕттӕ дӕр тынг зӕрдӕргъӕвдӕй архайынц, тынг сӕ фӕнды, цӕмӕй хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕной. Мӕн ныфс ис, ӕмӕ хӕдонӕй мӕнӕ ахӕмтӕ исы кӕсытӕ, мӕ нашы проект фӕстӕ гӕнӕн и равзарой профессияйыл актера, кӕнӕ та равзарой кафты направлени. Уӕлдай мӕ фӕнды зӕгъын мӕнӕ фӕстаг постановкӕйы тыххӕй зӕгъон. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, кастӕн фӕкодтон. Ӕвӕццӕгӕн, конкурсный номер чи зоны нӕу, фӕлӕ ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, что афтӕ хорз гӕнӕн ис, ма афтӕ ирд равдисӕг сывӕллӕттӕ дӕр, мад дӕр. Цыдӕрхуызон философский арӕзт ӕрцыдис. Мӕ уӕлдай хатт мӕ фӕнды бузныг зӕгъон Иринӕйӕн, молодец, тынг хорз сӕвӕрдта. Мӕ кафт хъуамӕ зӕрдӕмӕ ссӕуа ӕмӕ дзы ам фылдӕр ӕгъдӕуттыл ссӕуы зӕрдӕфтӕ нӕ ирон ӕгъдӕуттӕ дзы ӕвдыст ссӕуынц. Мӕ уый дӕр тынг хорз хъуыддаг у. Сӕрӕнбонтӕ дӕр сӕ бахъуыды кӕнджысты. Кӕнӕ немыгъдӕр цыдӕртӕ нӕ зыдтам ӕмӕ сӕ базыдтам. Мӕ мӕ фӕнды зӕгъӕн, абоны онг чи фӕкуыста, мӕ хайад чи иста ацы проекты, уыдонӕн иуылдӕр стыр бузныг. Мӕ кӕд чидӕр мӕнӕ куыд зӕгъы, цы рахауди мӕ проекты нал ис, уымӕн ницы у. Мӕн ахӕм диссаджы куыст бакодтой, мӕ уый уже ӕппӕлинаг хабар у. Мӕ сын стыр бузныг. Ма фӕфӕсмон кӕнӕт ууыл, что мӕнӕ рахаудысты. Гӕнӕн и мауал уый дарддӕр проекты. Уый тыххӕй мӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ зӕрдӕтӕ ма фӕриссой. Мӕ йӕ цъусӕфтӕ озолдӕр бакӕсӕд. Мӕ се мбӕлттӕн балет кӕнӕ Турки фӕстӕмӕ. Бузныг дын, Валентина. Хъӕугӕ нал кодтой жюри цӕппӕрсы. Иуылдӕр уыдон сты. Сценӕмӕ рахизут ходисджытӕ. Бузныг уын иуылдӕр иудзӕгъмӕ цы кӕнӕм, цӕмӕй сӕ бафидар кӕнӕм. Тӕрхон зонут? Зонӕм ӕй. Уӕдӕ ам хъусӕм, Вадим дӕ хъуыды. Лӕппутӕ чызджытӕ стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын ол командӕ абон хайад чи райста, уыдонӕн. Телепроект Кофты финалмӕ ахизысты тыхджындӕртӕ. Мӕ абон дарддӕр чи нӕ ахиза, уыдонӕн мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй уӕ бынмӕ ма раппарат, дарддӕрӕй бӕрзонддӕр цӕмӕй хӕссат, кусат, ма уӕхи босӕттӕ кӕнут, ма та цӕмӕй иннӕ аз ӕрбосат, ма уӕхи хуыздӕрӕй-хуыздӕрӕй равдисат. Абон та мӕ фӕнды зӕгъын, телепроект Кафты Виктория къордӕй дарддӕр хизынч Собойты Лера. Джиоты Яна. Джиоты Тимур. Ӕмӕ Схуырбаты Виктория. Сиукъаты Александр ӕмӕ Гӕззаты Аслан проект кафтӕй рахаудыстут. Стыр бузныг сымахӕн дӕр. Раздӕр уӕлӕут. Аслан Александр, стыр бузныг проект кафты хайад кӕй райстат. Уӕхи ноджыдӕр бакусут, рӕстӕг уын ис, уӕхи босӕттӕ кӕнын дзӕбӕхмӕ та иннӕ аз уӕхи фидардарӕй равдисдзыстут, мӕ та ам бакӕсдзыстӕм. Стыр бузныг уын. Телепроект Кафтӕй Дианӕ къордӕй дарддӕр хизынч. Бабаты Артур. Хъотайты Давид. Туаты Виктория. Ӕмӕ Тедеты Виктория. Уый Дианайы къорд, нӕ? Дианайы къордӕй. Хъыгагӕн, Гӕззаты Афина ӕмӕ Хуыбылты Камила кафтӕй рахаудыстут. Тынг зын нын уыди Дианайы къордӕй равзарын цыппар адӕймагы тыххӕй мӕ тыхджын равдыстат уӕхи алчидӕр, фӕлӕ хъыгагӕн проекттӕн дарддӕр чи ахиза, ӕндӕр гӕнӕнджынӕй финалмӕ бахаудзысты тыхджындӕртӕ. Сымахмӕ дӕр иннӕ аз ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Уӕхи бакусут. Чи ма ноджыдӕр бостӕ дарӕджы ис, устӕй. Ма ӕнхъӕлмӕ кӕсыстӕм, стыр бузныг. Телепроект Кафты Ирена къордӕй дарддӕр хизынч. Гусаты Борсӕг. Дудайты Камила. Иу шанс ма Бибылты Лиза. Ӕмӕ Схуырбаты Азӕмӕт. Ӕлборты Мария ӕмӕ Дзӕгъиаты Астан кӕсы абон проектмӕ не рбацыдис, хъыгагӕн, кафтӕй рахаудыстут. Молодец. Мария кӕгӕ мока Искӕвнӕ возьму. Бӕргӕ Кӕуын моца кӕнут. Дӕхи дзӕбӕх равдыстай абон, фӕлӕ хъыгагӕн абон де мбӕлттӕ дӕуӕй тыхджындӕр уыдысты. Мария дӕмӕ дӕр хъӕмӕ кӕсӕм иннӕ аз. Рӕстӕг дын ис ноджы дӕхи босӕттӕ кӕнджынӕ мӕ талам бакӕсыстӕм нӕуӕгӕй. Стыр бузныг дын. Бузныг уын. Национ проект Кофтӕй хъомӕ дӕр хъӕлдзӕг цӕуй, ӕмӕ хъыгагӕн уым проектӕй чи ацыд, уыдонӕн иумдзӕгъд кӕнӕм ӕмӕ сӕм дзӕгъдимӕ ӕрвитӕм. Ай та иннӕ гыццыл чызгӕн. Молодцы, ребята. Молодцы! Ай, молодцы, Камила, и Офино, офино шамаша, офино млад кой проект фӕстӕ. Сӕхгӕнӕм проект ӕмӕ ӕз офино. Телепроект кофтӕн йӕ фыццаг тур абон фӕцис. Тынг рӕсугъд композицитӕ дзы федтам. Алкӕмӕн дӕр тынг ӕхсызгон у фӕсивӕды ӕнтыст ӕмӕ размӕцыд. Ацы рӕсугъд проект арӕзта нӕ республикӕйы Хуссар Ирыстоны президенты ӕххуысӕй ӕмӕ йын бузныг зӕгъӕм иуылдӕр. Розӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы дыккаг тур, уым ерыс дӕр ӕмӕ жюри дӕр карздӕр уыдзысты. Уӕдӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсут ног къуыри, ӕмбӕлдзыстӕм та ныр та хӕрзӕхсӕв.